Саха тугар хадарманнык чугас соҕустар диһаныбын. И мелодично, и тылбыт даҕаны холобура иһин биир майгыннаһаллар бытта Вот онтон кими астынабын? Димаш Кудайберген. Кини Кини это Витас курдук батты почти. Это үөһэттэн айдарыллан кэлбит киһи диэхпин баҕарабын. Холобура. Кини ырыаларын тиллэр диэн этэллэр дии. Оннуттан ити Кайрат Нуртас, Калифорния, эдэр ырыһыттартан. Оттон ити тас дойду туһунан кэпсэттибит та ол курдуктан тас дойдуга тахсан ыллыан этэ да Ыллыам этэ буллаа дии. Казахстаҥҥа баран да. Отонно мен бэйэм хайыһатыыбын, дьулуһаатыыбын диэбит курдук. Бу хака херинен эрэ буолбакка, биһи хака тылын тас дойдуларга иһитинэриэхтээхпит, маннык хака тыла диэн.